pinidak nilitum langfera hawa election judet pen dang nilitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen medal education labangso training center sami nilitum kacing hona Karbi Anglong Autonomous Council CM Sir Dr. Pundiram Rongha alangina ini kangelo lapike ada BDC itu rural area Angkang itu kami pacing surya kacing wai kacing sai ahem astamili to CM Sir Dr. Pundiram Rongha nanti kalau nanti pen batang HCP ni bagian ini tu ingkupon iklo lapen ke lata tahun komiti angkang kenang an la bojar angbong ama itu la bukulia tahun angbong ama si drain ave lapen ke footpath ave lahai kacuning dia tengpen itu pan nang pipon lo der kuti scheme nang pipon lo la so scheme ni litum pini order ta long laplo lapen ke CM sarari tengpen ini foundation le ta puripon dang la bojar tahun angkang lo drain mesin doko lapen ke dakar bi bozar kantul kar bi bozar lo sami order piano drain lada pen up to bukleng this higher secondary school an lada widening drain doko lapen street light uji lapen ke lada Mukhamantri Gorapot scheme pen sami nilitum dak reeling so towards the mili tumlong konto pini kadu ini tum foundation le kurier no non botor arve jang ulang posi arve ke hampe no kote contractor to instruction pe lo kamo ba pangcheng complete ko lalo lasi daily tum langkara long de pinangan towar ka hinudo nasila hailam stame CM sar pamu chatte kang lo muningang bong kem kila ba nili tame pachini dullo kolana towar se ke heno ma lahai kato ni ko jala lam stame khanu lo lam tang mes stame muninga ba ke litung lahai ice cream ke den ko ji han de tum korpon lo la